Le agaga fiafia ou te toe faatalofa atu ai lo tatou atunuu i lenei foi aso fou i le faaopoopoga o tala fou i te mea o lo o tutupu i lo tatou atunuu i Samoa. Usi maia le faafofoga. O le vaiaso lenei o lo o faatauaina ai e le soifua maloloina le tausia lelei o lo tatou ola mai i le tele o faamai pipisi ae vave ona aafia ai tatou i lo tatou faatamala i le faatino lea o puipuiga ua tatou iloa ma vave vaaia se fomai pe a oo ina aliae se gasegase. E tusa ai ma faamaumauga i totonu o le itulagi o le Pasefika i Sisifo, o lo o maualuga ai nuu Polenesia e i ai Samoa i le fuainumera o tagata ua aafia nei i gasegase ogaoga. O ia gasegase e le fou lo tatou atunuu e aofia ai le suka, toto maualuga, ma'i fatu, le kanesa, gugu ma isi. I le tausaga e 2013, e tusa ai ma suesuega, na silia ma le 85% tagata matutua o Samoa na maua i le tino puta ma le 63% e tino puta tele. E 50% i latou e maualuga le fua o le suka i le tausaga e 2018 i faamaumauga. Ma o Samoa e numera 4 i le faasologa o nuu e 21 o le atu Pasefika i le maualuga o tagata na maliliu ona o le ma'i suka, ma e faapena foi i nisi o faamai e aafia ai le fatu faatasi ai ma le gasegase o le kanesa. Saunoa le Afioga i le Sui Palemia le Afioga Tuala Iosefo Ponifasio i le tala aloaiaina o lenei vaiaso o le soifua maloloina. E le o se fuainumera laitiiti, ma o le popolega, ona o lea foi ua i ai ma faamaumauga lata mai, ua maualuga ai le aofa'i o fanau ua aafia, tupulaga talavou, o tinā ma tamaitai, ma ua fai si toatele o e ua maliliu i lalo ifo o le 50 tausaga le matutua. O le toe faaauauina o le polokalame o le PEN faa-Samoa, po o le polokalame mo puipuiga i nei faamai, lea e faaaogaina ai komiti a tinā o afioaga taitasi, e faaauauina ma tulituliloa e falemai faaitumalo. O le aoga lea ina ia vave ona iloa ai ia togafitiga ma ia vave foi ona faia i ai puipuiga i se ua aafia. O lo o faatuatuai faigamalaga a vaa i le va lea o Mulifanua ma Salelologa i le taeao nei, ona o lo o tau faamaea le faamamaina o le uafu mai le aafiaga o se vaa na mu i le afiafi ananafi i Salelologa. Ma o le taeao nei o lo o poloka ai faigamalaga i le uafu e pei ona masani ai i le 6 o le taeao, le 8 faasolo atu ai i le aoauli. E manatu le Pulega o Uafu ma Vaa a Samoa faapena foi le vaega o le Tinei Mu, e taua le saogalemu ma le soifua maloloina o tatou tagata femalagaai mai faaletonu o kasa mai le vaa na mu, lea o lo o galulue ai le aufaigaluega i lona faamamaina. E le i maua mai se faamaoniga ma se tala lata mai i le Afioga i le Komesina o le Tinei Mu, le Afioga Tanuvasa Petone Mauga, i se mafuaaga tonu o le aliae o le afi. Ae tasi se vaa fagota sa taula i tua ane o le faleaiga o le DMC Salelologa sa amata mai le mu, ma na maua i ata na tuuina i luga o upega tafailagi e nisi o le atunuu, na taumafai ai le toatele o i latou na fesoasoani e tulei ese taavale sa paka e lata ane i le vaega sa mu ai le vaa mo le saogalemu a taavale a i latou o lo o malaga mai i Apia. O lo o talia le Afioga i le Komesina o le Tinei Mu mo se tala e faatatau lenei faalavelave. Ua le faaitiitia le aofa'i o tamaitai o lo o aafia i le faatauina pe tuleiina o le fualaau faasaina o le aisa. O lo o i lima nei o leoleo ma taofia se tinā na agai e asia lona toalua o lo o i le toese, ae maua ai e leoleo o le falepuipui se pepa o le aisa na ia alu atu ma ia e ave i lona toalua. Na faamaonia mai e le Komesina o le Matagaluega o Leoleo Auapaau Logoitino Filipo. O lenei tamaitai na agai atu e alu e asi ia se tasi o e alu e asi lona toalua la e falepuipui i uta i Tanumalala. Ae alu atu ae maua ai pepa aisa. Alu atu mai e alu e ave i lona toalua lea, lea la ua molia e leoleo, in possession. A la la ua in custody seia talia le aso le aso 2 o Tesema e valaau ai lana mataupu. E le o maopea o Vaivaseuta, ana Vaivaseuta e sau i le alii, ke o le alii foi lea na le alii lea na maua mai luga o le o le faalo foi lele o le fale i Vaivaseuta. E o le alii la na la e taofi i uta, o lona toalua la lea lea na alu atu. E avatu ia, e asi atu, ae alu atu la ma avatu mea ia lea na maua e leoleo i le sailiga a leoleo sa faatino ae le i alu i totonu o le. Ua tuu atu le mataupu a le tamaitai e tulai ai i luma o le Faamasinoga e tali ona moliaga i le masina fou. E tolu aoga tulaga lua i le atunuu, e lua mai Salafai o Lano ma Sili, ma le aoga e tasi i Apia o Vaitele, ua faamanuiaina i ni fesoasoani a se tamaitai Samoa e aumau i Amerika, ia Virginia Toalepai, ma nisi o lana aumalaga. O tusi aoga ma computers ua foai e le tamaitai ma lana aumalaga e atinae ai le tulaga tau i aoaoga i alo ma fanau laiti. Ma i ai lona faanaunautaiga ina ia lelei aoaoga a fanau ma fausia ituaiga metotia eseese e uunaia ai le faanaunauga o fanau e fiafia i aoga ina ia tau mo emitiga o latou lumanai. O lo o i ai le faanaunauga o le tamaitai ma lana aumalaga o lo o fesoasoani ia te ia e faaauau pea a latou fesoasoani i nisi aoga tulaga lua i le atunuu o lo o i ai le manaoga. O tala fou ia mai Samoa mo lenei foi aso, manuia tele Samoa, faasoifua ia.